Psaume 76. Dieu est glorifié parce qu'il a défendu et sauvé son Église. Sa puissance admirable apparaît d'autant plus qu'elle s'est déployée contre des ennemis si robustes et si bien équipés. C'est en Judée, assurément, que Dieu s'est acquis un renom. C'est en Israël, constamment, qu'on voit la force de son nom. À Salem est son tabernacle, à Sion son saint habitacle. C'est là qu'on voit par lui briser, avec un pouvoir sans pareil, les arcs, glaives et boucliers, la guerre et tout son appareil. Sa justice est bien plus terrible que ses brigands ne sont horribles. On a pillé ses cœurs hautains, qu'un sommeil avait engourdis. Ses preux et vaillants ennemis n'ont pas su retrouver leurs mains. Un seul mot, ô Dieu, que tu jettes, bloque leurs chars, hommes et bêtes. Toi qui remplis les cœurs d'effroi, toi seul qu'il faut craindre en effet, qui subsistera devant toi dès que ton courroux apparaît? Du ciel a tonné ta sentence, la terre tremble et fait silence. Alors, ô Dieu, tu te levas, ton jugement est prononcé, mais au plus petit d'ici-bas, ton grand salut est annoncé. Car tout homme, même en colère, malgré tout travaille à ta gloire. Un jour tu viendras renverser le reste de ces furieux. Venez, chacun doit s'empresser d'offrir et d'accomplir ses vœux. Vous qui avez votre demeure autour du Seigneur à toute heure. Apportez vos dons, car il est terrible dans ses jugements. C'est lui qui peut, quand il lui plaît, vendanger l'esprit des plus grands. Plein de puissance et redoutable, au roi de la terre habitable. Psaume 77. Dans ce psaume, les fidèles apprennent à s'adresser à Dieu dans toutes leurs angoisses. Ils doivent se souvenir des bienfaits qu'il a accordés en tout temps à son Église. Ils en tireront l'assurance que leurs prières ne sont jamais vaines. L'âme de douleur atteinte, je fis au Seigneur ma plainte, et mes cris, au ciel montés, par lui furent écoutés. C'est à Dieu qu'en ma détresse, soir et matin je m'adresse. Vers lui j'élève ma main, et ce n'est jamais en vain. Mon âme, dans ma souffrance, refusait toute assistance. Mon Dieu même m'étonnait, sitôt qu'il m'en souvenait. Quand je faisais mes demandes, quand je vouais mes offrandes, mon cœur en perplexité était sans cesse agité. Seul, sans fermer les paupières, je passais les nuits entières, et mon esprit en langueur était triste et sans vigueur. Sion, ta première gloire, me revint à la mémoire, et tous les siècles passés furent par moi retracés. De ma harpe avec tristesse, il me souvenait sans cesse, et mon cœur rempli d'ennui soupirait toutes les nuits. Ma trop faible intelligence cherchait avec diligence la cause de mon souci, et je me plaignais ainsi. L'Éternel cache sa face, voudrait-il m'ôter sa grâce? Et croirais-je désormais qu'il ne m'aimera jamais? Cette bonté si prisée est-elle toute épuisée? La promesse de mon Dieu n'aurait-elle plus de lieu? Peut-il oublier lui-même quelle est sa clémence extrême, et son courroux indompté peut-il vaincre sa bonté? C'est, ai-je dit à cette heure, que mon Dieu veut que je meure. L'Éternel a retiré la main qui m'a délivré. Puis,
je repassai ma vue sur sa gloire si connue, et sur 1000 effets des grands efforts qu'il a faits. Toutes ses œuvres sacrées par moi furent admirées, et dans ce ravissement, je m'écriai hautement. Grand Dieu, ce que tu sais faire se voit dans ton sanctuaire, et quelle divinité s'égale à ta majesté. Seigneur, toutes tes merveilles sont grandes et sans pareilles, et devant tous tu fais voir ta sagesse et ton pouvoir. À ton bras, à ta puissance, Jacob doit sa délivrance, et de Joseph les enfants par toi furent triomphants. Les eaux avec crainte ont vu ta majesté sainte, le gouffre le plus profond en a tremblé jusqu'au fond. On vit éclater les nus comme en torrent répandu, et du bruit qu'on entendit, le ciel même se fendit. Tes traits en tout lieu volèrent, tes gros tonnerres roulèrent, et d'un éclair enflammé, le monde fut allumé. La terre fut tout émue, et ta puissance absolue, sans trace au milieu des eaux, leur fit des chemins nouveaux. Enfin, tu mis en franchise, par Aaron et par Moïse, ton peuple qu'ils ont mené vers ton séjour destiné. Psaume 78. En premier lieu, ce psaume montre combien la bonté de Dieu a été unique. Il a daigné choisir en effet pour son héritage la descendance d'Abraham. L'ingratitude de ce peuple est ensuite jugée. On doit lui reprocher de n'avoir jamais cessé de se montrer rebelle en méprisant par sa malice obstinée les bienfaits incessants de Dieu. La conclusion exalte la miséricorde du Seigneur. Il a tout rétabli en la personne de David en vertu de la promesse qu'il lui a faite. Sois attentif, mon peuple, à ma doctrine, que ton oreille attentive s'incline, pour recueillir tous les mots de ma bouche, car maintenant il faudra que je touche un sujet grave et que par moi soient dits les grands secrets des œuvres de jadis. Nous les avons jadis bien écoutés, quand nos parents nous les ont racontés. À nos enfants nous les ferons connaître, et même à ceux qui sont encore à naître. Nous leur dirons les actes merveilleux, le grand pouvoir du Seigneur notre Dieu. Dieu chez Jacob dressa son témoignage. En Israël il mit sa loi très sage. Il ordonna qu'elle fût enseignée par nos aïeux de lignée en lignée, qu'un tel bienfait soit toujours rapporté de père en fils à la postérité. Afin qu'en Dieu soit toute leur attente, qu'ils aient son œuvre à chaque instant présente, et qu'à ses lois ils demeurent fidèles, sans imiter leurs ancêtres rebelles, qui n'ont pas eu devant Dieu le cœur droit, ni l'esprit humble et ferme dans la foi. Ceux d'Éphraïm, trop fiers de leur puissance, toute une armée ayant l'expérience de bien tirer, ne firent rien qui vaille, tournant le dos le jour de la bataille, sans maintenir l'alliance de Dieu et sans marcher dans sa loi de leur mieux. On a si vite oublié les merveilles de l'Éternel, ses œuvres sans pareilles. Il les avait cependant contemplées, tous ces hauts faits, ses œuvres déployées, depuis l'Égypte et Tsoan bien au-dessus, de leurs aïeux dont les yeux ont tout vu. Il a fendu les masses d'eau profondes et fait passer son peuple entre les ondes, en retenant la mer amoncelée. Il les guida le jour par la nuée, puis il dressa un grand flambeau luisant, qui chaque nuit allait les conduisant. Il a brisé les rocs par sa puissance,
pour abreuver son peuple en abondance. Dans le désert, car à même les veines, des durs rochers, il tira des fontaines. Il fit sortir telle abondance d'eau, qu'on put les voir couler à grands ruisseaux. Après cela, malgré tout, ils péchèrent, contre leur Dieu qu'encore ils irritèrent, dans le désert, le tentant en eux-mêmes, pour satisfaire à leurs désirs extrêmes, ils ne rêvaient que d'un menu meilleur, on entendait critiquer le Seigneur. Dieu, disait-il, dans la terre déserte, pourrait-il donc nous tenir table ouverte? Les grandes eaux que l'on croyait taries, quand il frappa le roc sont bien sorties, mais pourrait-il aussi donner du pain et procurer un peu de viande aux siens? Dieu l'entendit, sa colère enflammée, contre Jacob alors fut allumée. Il dédaigna son peuple israélite, qui, lui montrant une foi si petite, en oubliant sa force et son appui, pensait trouver un salut loin de lui. Car même avant ces plaintes superflues, Dieu n'avait fait commandement aux nus, et du haut ciel ouvrait déjà la porte, il fit pleuvoir la manne en telle sorte qu'à ces méchants pour apaiser leur faim, du ciel lui-même il envoya du pain. L'homme mortel, merveille bien étrange, s'était nourri du pain même des anges. Rassasié à suffisance pleine, ce n'est pas tout, d'une force soudaine, Dieu fit souffler du ciel un double vent, l'un du midi et l'autre du levant. Il fit pleuvoir comme de la poussière la viande offerte à cette foule entière. Il n'y a pas plus de sable au rivage qu'il ne pleuvait d'oiseaux par cet orage. Sur ce grand camp et de tous les côtés, où l'on voyait leurs pavillons plantés. Par ce moyen, cette troupe gourmande se vit gavée entièrement de viande. Dieu leur donnant selon leur convoitise, leur faim cessa, mais non leur gourmandise. Même en mourant, ils avaient de la chair entre les dents et voulaient la mâcher. Sur les plus forts, la main juste et sévère de l'Éternel fit tomber sa colère. Israël vit s'abattre son élite. Malgré cela, cette foule maudite péchait toujours, car un cœur orgueilleux ne veut pas croire aux miracles de Dieu. Voilà pourquoi leurs jours et leurs années sont vanité, si vite terminées. Alors chacun, voyant la mort présente, cherche son Dieu, devant lui se présente. Dès le matin, on élève son cœur pour retrouver la bonté du Seigneur. Alors chacun pense aux jours de détresse, quand l'Éternel était leur forteresse, et que lui-même, en les tirant de peine, manifestait sa force souveraine. Mais pas un mot sincère ne sortait hors de leur bouche, et leur langue mentait. Ils ont fait preuve envers Dieu d'inconstance, et sont sortis de sa sainte alliance. Mais lui, jamais ne fut impitoyable, il effaça leurs fautes abominables. Les épargnant, il voulut revenir de son courroux qu'il aime à retentir. Il se souvint que leur pauvre nature n'était que chair sujette à pourriture, pareil au vent qui, sans revenir, passe. Combien de fois durant ce long espace, dans le désert les siens l'ont irrité, combien de fois l'ont-ils donc attristé? Sans cesse, hélas, cette foule obstinée a tenté Dieu vers le mal s'est tournée. Il prétendait réduire à ses limites le Tout-Puissant, Saint des Israélites. Ils oubliaient la force de son bras qu'on ressentit quand il les libéra.
L'Égypte a vu ces miracles terribles. Tsoan trembla de ces signes horribles. Soudainement, il fit que les rivières, en flots de sang s'écoulèrent entières. On recherchait chaque petit ruisseau, sans y pouvoir boire une goutte d'eau. Il envoya toutes sortes de mouches pour les manger sur les lits où ils couchent, les accabla de grenouilles infectes, puis il livra leur moisson aux insectes, et l'on put voir le labeur des méchants servir de proie aux cigales des champs. La grêle tue une vendange prête, sur leurs figuiers s'acharne la tempête, tout leur harasse détruit à coups de grêle. Il foudroya leurs troupeaux pêle-mêle, il déchargea sa colère contre eux, sa grande ardeur, son courroux rigoureux. Les voilà donc poursuivis à outrance par les esprits de sa juste vengeance. Il donna cours à sa rigueur mortelle, sans épargner et d'une façon telle que le bétail qui devait les nourrir, pestiféré, vint alors à pourrir. Or, en Égypte, il a fallu que meurent les premiers-nés dans toutes les demeures. Les camps de Cham furent dans la détresse. Dieu fit tomber la fleur de sa jeunesse. Il fit sortir les siens comme un troupeau qu'il dirigea vers un destin nouveau. Il les guidait en sûreté sans crainte. La mer couvrit la multitude éteinte des ennemis. Il ouvrit le passage pour les conduire à son saint héritage, jusqu'à ce mont précieux et choisi que par son bras lui-même il a conquis. Il installa tout son peuple à la place des nations que devant eux il chasse. Là, Israël put déployer ses tentes. Malgré ses dons immenses, il le tente. Ces révoltés irritant l'Éternel n'ont pas gardé son contrat solennel. Eux donc, suivant la nature faussaire, de leurs aïeux bientôt se détournèrent. À l'arc déviant ils ont été semblables, en adorant des dieux abominables. Sur les hauts lieux qu'ils élevaient partout, ils ont tant fait pour rendre Dieu jaloux. Mais l'Éternel, considérant leurs vices, prit un dégoût si grand de leurs caprices, qu'il dédaigna bien fort sa race élue, quittant Silo, sa demeure déchue, le tabernacle saint où résida pendant longtemps sa présence ici-bas. Il a laissé sa force prisonnière, l'arche, sa gloire aux mains de l'adversaire. Sa nation trop ingrate est livrée à la merci de la sanglante épée. Tant son courroux fut alors allumé contre Israël son héritage aimé. Tout s'enflammait et les feux consumèrent, les jeunes gens, les filles demeurèrent. Sans nul festin ni chant de mariage, les prêtres saints tombaient dans ce carnage. Les veuves même, en si grande douleur, devaient cacher à tous les yeux leurs pleurs. Enfin pourtant, comme l'on voit un homme, ayant bien bu puis fait un profond somme, qui pousse un cri soudain et se réveille, Dieu s'éveilla pour rendre l'appareil. Aux ennemis qu'à revers il frappa, et d'une honte éternelle marqua. Mais il priva Joseph du tabernacle, loin d'Éphraïm il mit son habitacle, car la tribu de Juda fut choisie. Sion devint sa montagne chérie. C'est là qu'on voit par lui édifié le haut palais à lui seul dédié. Cette maison qui lui est dédiée reste toujours sur lui seul appuyée. Autant ou plus que cette terre ronde, puis il choisit du milieu de ce monde son serviteur David tel qu'il était, simple berger des brebis qu'il gardait. Le prenant là, près du bétail champêtre, il lui remit son propre peuple à paître.
lui confiant Jacob son héritage, et c'est ainsi qu'avec un franc courage, David, depuis, les a toujours menés, et sous sa main sagement gouvernés. Psaume 79. Complainte sur le désastre subi par Jérusalem, soit du temps de la déportation à Babylone, décrit par le livre des Lamentations, soit du temps d'Antiochus, roi de Syrie. Vibrant et confiant appel au secours. L'envahisseur est dans ton héritage. Ils ont souillé, Seigneur, par leur outrage, ton temple saint, Jérusalem détruite, en un monceau de pierre est réduite. Ils ont livré les corps de tes serviteurs morts aux corbeaux pour les paître, la chair des hommes droits aux animaux des bois et des plaines champêtres. Aux alentours de notre ville en cendres, nous avons vu tout leur sang se répandre. Comme de l'eau jetée à l'aventure, on a privé nos morts de sépulture. Nos plus proches voisins nous couvrent de dédain, se moquent, nous outragent, et nous sommes blâmés, sans cesse diffamés, par tout notre entourage. Seigneur mon Dieu, jusques à quand sera-ce? Veux-tu toujours nous priver de ta grâce? Et ta colère, hélas, brûlera-t-elle comme une flamme ainsi perpétuelle? Sois plutôt indigné contre les étrangers, dont les esprits t'ignorent, tous ces peuples qui n'ont pas invoqué ton nom et dont les cœurs t'abhorrent. Par leur forfait, la postérité sainte du bon Jacob se trouve presque éteinte. Tu lui donnas pourtant cette contrée. En un désert la voilà retournée. Daigne enfin oublier tous les anciens péchés de ton peuple coupable, et pour nous escorter, fais venir tes bontés, car le mal nous accable. Ô Dieu sauveur, montre-toi secourable, pour ton honneur, pour ton nom vénérable. Délivre-nous dans ta pitié paisible, pardonne-nous pour ta gloire indicible. Empêche qu'aucun d'eux ne dise où est leur Dieu, mais punis leurs offenses, et que le sang versé de tes saints soit vengé bientôt en nos présences. Dans leurs cachots les prisonniers gémissent, fais que leurs cris jusqu'au ciel aboutissent. Pitié pour ceux qu'on accuse et qui meurent, toi qui peux tout, fais qu'en vie ils demeurent. À nos voisins aussi, dans leur sein endurci, veuille cette fois leur rendre le mal, le déshonneur, que contre toi, Seigneur, ils osaient entreprendre. Et nous, alors, ton peuple, nous qui sommes, le vrai troupeau de ta terre et tes hommes, nous te louerons aux siècles innombrables, de père en fils, car tu es l'admirable. Psaume 80. Prière pour la pauvre Église de Dieu, là où les grâces qu'il lui a faites ne semblent plus qu'un souvenir. Prière pour qu'il se montre prêt à la soutenir, afin que son œuvre ne tombe pas en décadence. Ô berger d'Israël, écoute, toi qui conduis toute la troupe, de Joseph ainsi qu'un troupeau, montre-nous ton visage beau. Toi qui sièges dans les hauts lieux, entre les chérubins de feu. Seigneur, fais marcher ta puissance devant Éphraïm, qu'elle avance, vers Manassé et Benjamin. Redresse vers nous ton chemin. Après tant d'heures et de malheurs, nous n'avons que toi pour sauveur. Ô Dieu qui vois comme on nous mène, fais que ta bonté nous ramène, fais resplendir devant nos yeux ton regard doux et gracieux. Et nous voilà hors de tourment, par un doux regard seulement. Jusques à quand, Dieu des armées, tes fureurs seront-elles allumées
contre la prière des tiens. Tu nous as privés de tes biens, et nourris d'un pain de douleur, tu nous as abreuvés de pleurs. Tu fis que disputes et reproches divisent chez nous les plus proches. Nos ennemis s'en moquent fort. Ramène-nous, ô Dieu très fort. Fais briller sur nous ta clarté, et ton peuple sera sauvé. Ta vigne, une fois transportée, d'Égypte tu l'as replantée, dans ces fertiles régions, d'où tu chassas des nations, et l'on vit les champs recouverts, bientôt de ces bourgeons tout verts. Puis son ombre s'est étendue, en montagne à perte de vue, ses rameaux se sont projetés, comme les cèdres haut montés, ses surgeons se sont répandus, du fleuve à la mer étendue. Pourquoi donc brisas-tu sa haie? Les passants en ont fait leur proie. Depuis les sangliers des bois la ravagent tous à la fois. Sortant des champs, les animaux en ont dévoré les rameaux. Reviens vers nous, Dieu des armées. Vois cette vigne bien-aimée. Reviens enfin pour visiter ce que ta main daigna planter. Protège enfin ce rejeton qui doit faire honneur à ton nom. Hélas, en cendres elle est réduite, elle est entièrement détruite. Tous périssent par ton courroux. Étends ta main, ô Dieu très doux. Sur l'homme à ta droite appuyé, tu l'as pour toi fortifié. Nous n'aurons plus jamais envie de te laisser, rends-nous la vie. Et nous chanterons ton honneur. Rétablis-nous enfin, Seigneur. Fais briller sur nous ta clarté, et ton peuple sera sauvé. Psaume 81. Exhortation à reconnaître la miséricorde dont Dieu a usé de tout temps envers son peuple, en parole et en acte. À l'opposé, ce psaume montre combien le peuple s'est rendu indigne de tant de bienfaits par son ingratitude. Chantez gaiement à Dieu qui nous prête sa force en tout temps. Ô Dieu d'Israël, de la terre au ciel, vont nos chants de fête. Chantez des chansons, de douce musique, joignez-y les sons, de harpe et tambour, le luth à son tour sonne son cantique. Au premier du mois, sonnez la trompette, à toutes les fois que pour faire honneur à son seul Seigneur, Jacob est en fête. Pour tout Israël, telle est l'ordonnance que fit l'Éternel en lui décrétant ce signe éclatant de son alliance. Quand il le sauva d'un long esclavage et qu'il le guida, son peuple entendit, sans l'avoir appris, un nouveau langage. J'ôtai les sacs lourds de son dos fragile, il peinait au four, labeur inhumain, j'ôtai de sa main les seaux pleins d'argile. Vers moi tu courus, meurtri par la guerre, je t'ai secouru, je t'ai exaucé, me tenant caché dans mon grand tonnerre. Je t'ai éprouvé aux eaux de querelle, et t'ayant trouvé d'un cœur endurci, je parlais ainsi à ton cœur rebelle. Mon peuple, entends-moi, je fais alliance, moi-même avec toi. Oh, si tu voulais écouter ma voix avec patience. Chez toi tu n'auras pas de vaine idole, tu n'adoreras que le Dieu des cieux. Fuis tous ces faux dieux qui sont choses folles. Car je suis ton Dieu, d'essence éternelle, qui t'ai dans ce lieu mis et attiré, t'ayant retiré
d'Égypte cruelle. Ouvre seulement ta bouche bien grande, et soudainement tu es ébahi de la voir ainsi se remplir de viande. Mais mon peuple élu n'aime pas m'entendre, il n'a pas voulu, même étant prié, vraiment écouter ma voix douce et tendre. Je fus irrité, le livrant en proie à la dureté de son cœur pervers, à tort, à travers, pour suivre sa voie. Si tu m'écoutais, ô peuple rebelle, et si tu voulais marcher avec moi, Israël tout droit, en restant fidèle, il me faudrait peu pour vaincre et défaire ceux qui sont contre eux. Ma main tournerait, elle s'abattrait sur leur adversaire. Tous ses ennemis, remplis de détresse, lui seraient soumis, et ce temps heureux eût duré pour eux, sans fin et sans cesse. La fleur du froment jamais n'eût fait faute, mon peuple vraiment se verrait comblé du miel écoulé de la roche haute. Psaume 82. Ici les princes et les magistrats de ce monde sont exhortés à s'acquitter de leurs fonctions dont ils auront à rendre compte à Dieu un jour. Qu'ils prennent garde à ce que leur haute situation ne soit bientôt renversée, car elle n'est que transitoire. Dieu s'est assis dans l'assemblée des princes qu'il a rassemblés. Il vient présider au milieu des plus puissants comme seul Dieu. Jusqu'à quand, ô juges iniques, rendrez-vous des arrêts obliques? Jusqu'à quand toutes ces faveurs aux criminels et aux trompeurs? Aux plus petits, faites justice, à l'orphelin rendez service. Défendez aussi l'exploité, le pauvre qu'on voit affolé. Délivrez l'affligé qui crie, et le pauvre qu'on humilie. Retirez-les d'entre les mains de leurs oppresseurs inhumains. Mais à quoi sert la remontrance? Sans esprit et sans connaissance, ils suivent leur aveuglement, et tout chancelle entièrement. Or vous êtes, je le confesse, comme des petits dieux, Altesse. Vous êtes, dis-je, triomphants, comme étant de Dieu les enfants. Il vous faudra mourir en somme, comme on voit mourir un autre homme. Prince, aussi vous passerez, comme nous, vous succomberez. Ô lève-toi, Dieu de lumière, et reviens gouverner la terre, car de droit elle t'appartient, avec tout ce qu'elle contient. Psaume 83. Prière pour l'Église assaillie de tous côtés par les incrédules et récit de quelques exemples qui montrent comment Dieu a secouru les siens. Leçon de courage et d'espérance. Ne reste pas silencieux, ne parais pas neutre, ô mon Dieu, quand se déclenche la tempête, car tes adversaires s'agitent, grondant d'une fureur subite, tes ennemis lèvent la tête. Contre ton peuple, haineusement, ils ont tramé bien finement ce que leur malice imagine. Les croyants, quand vient la tempête, sont retirés dans ta cachette. Contre eux, on s'acharne, on combine. Venez, disent-ils, nous allons anéantir leur nation et mettre un terme à son histoire. Toute trace grande ou petite de cette race israélite disparaîtra de la mémoire. Tous ensemble, ils ont conspiré. Contre toi, ils ont tous juré. Iduméens, Ismaélites,
Moab aussi lève la face, avec Agar, avec la race de Guébal et des Ammonites. Les habitants de Tyr avec les Philistins et Amalek, toutes leurs troupes se déploient. Les Assyriens veulent en être et renforcent de leurs mains dextres les fils de Lot qui les emploient. Fais-leur comme en droite saison, tu fis sur les eaux de Kisson, à Madian en forte guerre, quand Sisson et Jabin périrent, dans Endor et qu'ils servirent comme engrais pour fumer la terre. Fais-leur comme à leur chef Horeb, et à leur autre chef Zeheb, à Zéba, Tsalmona, leur prince, à tous ceux qui, remplis de haine, juraient d'annexer le domaine de l'Éternel à leur province. Comme une bile va roulant, et la paille qu'en s'aboulant, l'ouragan à son gré promène, comme un feu qui met tout en flamme dans la forêt et qui enflamme la montagne la plus hautaine. Qu'ainsi ton orage, ô mon Dieu, les poursuive et qu'en chaque lieu ta tempête les épouvante, fais rougir de honte leur face, Seigneur, pour qu'ils cherchent ta grâce, humiliés sous ta main puissante. Qu'ils deviennent tout confus, troublés, honteux même perdus, pour qu'ils fassent l'expérience que vraiment seul, toi qui te nommes, l'Éternel est maître des hommes, car tout te doit obéissance. Psaume 84. Le prophète reconnaît que le plus grand bonheur qu'on peut avoir en ce monde, c'est d'être associé à la vie de l'Église de Dieu pour le servir et pour l'adorer. Étant donné qu'il traverse des circonstances dans lesquelles il est privé de cette joie, il prie pour la retrouver. Seigneur de l'univers, mon Dieu, que tes demeures sont un lieu, plus que tout autre désirable. Mon cœur languit, mes sens ravis, rêve sans cesse à tes parvis, où l'on te proclame admirable. Mon cœur et ma chair s'élevant, cherchent ta face, ô Dieu vivant. Les moineaux trouvent un logis, les hirondelles ont leur nid. Ô toi par qui le monde existe, mon Dieu, mon roi me soutenant, hélas, où sont-ils maintenant, les autels où ta grâce habite? Heureux qui peut dans ta maison te louer en toute saison. Ô que bienheureux est celui dont tu es la force et l'appui. Dans son cœur ta route est tracée, passant le val sec et hideux des mûriers, l'homme courageux, qui peine dans sa traversée, trouve une source et creusera des puits que le ciel remplira. De force en force ils marcheront, enfin ils pourront dans Sion offrir à Dieu leur vie entière. Seigneur tout-puissant, éternel, de ton haut séjour immortel, daigne écouter cette prière. Dieu de Jacob, en qui j'ai foi, je t'en supplie, exauce-moi. Toi, notre bouclier, ô Dieu, sur ton Messie ouvre les yeux. Oui, je préfère, en toutes sortes, un jour chez toi que mille ailleurs. Oh, combien je trouve meilleur d'être un simple garde à tes portes, plutôt que d'avoir, sans ta paix, chez les méchants un beau palais. Car notre Seigneur Dieu très doux, soleil et bouclier pour nous, nous donne la gloire et la grâce. Notre Dieu, juste en chaque endroit, comble tous ceux qui marchent droit, et jamais leur bonheur ne passe. Dieu tout-puissant, heureux cent fois, l'homme appuyé vraiment sur toi. Psaume 85.
Les fidèles rachetés de la captivité remercient Dieu pour ses bons commencements et intercèdent pour ceux qui sont encore prisonniers. Ils s'exhortent à persévérer dans l'espérance jusqu'à ce que Dieu ait entièrement rétabli son Église. Avec les tiens, Seigneur, tu fais la paix. Nos déportés, grâce à toi, sont rentrés. À tes enfants, tu remets leur forfait, et ton pardon a couvert leurs péchés. Tu es sorti de ton emportement et revenu de ton courroux ardent. Ô Dieu, qui est le salut de nous tous, rétablis-nous, apaise ton courroux. Est-ce à toujours que tu t'indigneras? Ne feras-tu plus grâce à l'avenir? Si tu le veux, ton peuple revivra, afin qu'il puisse en toi se réjouir. Ô Éternel, malgré notre passé, démontre-nous encore ton amitié, et quels que soient nos actes vicieux, accorde-nous ton salut glorieux. J'écouterai ce que déclarera le Seigneur Dieu aux hommes droits de cœur, car c'est de paix qu'à tous il parlera. Ils reviendront de toutes leurs erreurs. Oui, son salut est proche, il est certain, pour tout mortel qui l'aime et qui le craint. À seule fin que sa gloire bientôt vienne habiter parmi nous à nouveau. Miséricorde et foi se rejoindront, justice et paix vont aussi s'embrasser. La bonne foi germera des sillons, justice en bas du ciel va regarder. Et le Seigneur accordera ses fruits, qui nous seront par la terre produits, et la justice ira devant ses pas pour préparer le chemin ici-bas. Psaume 86. David demande d'abord à Dieu de le faire vivre sans péché. Ensuite, il souhaite être protégé de ses ennemis et mener une vie heureuse. Enfin, il raconte toutes les manifestations de la bonté de Dieu à son égard. Il est sûr que cette puissance se manifestera dans son existence et dans celle des autres croyants. Mon Dieu, prête-moi l'oreille, par ta bonté sans pareille. Je n'en peux plus, réponds-moi, car je suis pauvre et sans joie. Garde, s'il te plaît, ma vie, t'obéir est mon envie. Sauve ainsi ton serviteur, qui compte sur toi, Seigneur. J'attends donc que tu m'accordes faveur et miséricorde, moi qui te prie humblement, t'invoquant journellement. Ton serviteur te réclame, donne la joie à mon âme, car mon cœur, ô Dieu des dieux, s'élève à toi jusqu'aux cieux. À toi mon cœur se transporte, ô Dieu bon en toutes sortes, qui pardonne, qui secourt ceux dont tu es le recours. Prête une oreille attentive à ma voix faible et craintive. Seigneur, n'est-ce pas le temps de montrer que tu m'entends? Quand l'angoisse me tourmente, devant toi je me lamente, sachant qu'à ma triste voix, tu répondis tant de fois. À toi nul n'est comparable, il n'est pas de Dieu semblable, qui pourrait se vanter un instant de timidité. Toute humaine créature, qui tient de toi sa nourriture, viendra pour glorifier ton saint nom et t'adorer, car tu es grand, tes merveilles n'ont jamais eu leur pareil. Sur la terre comme au ciel, tu es seul Dieu immortel. Mon Dieu, montre-moi ta voie, fais que j'y marche avec joie. Unis mon cœur, fais-moi don de la crainte de ton nom. Seigneur Dieu, je veux sans cesse m'inspirer de ta sagesse, et de mon mieux je prétends louer ton nom en tout temps. Car bien que j'en fusse indigne, tu montras ta grâce insigne, en m'arrachant âme et corps à l'abîme
de la mort. Des gens orgueilleux m'attaquent, mon Dieu, des violents me traquent. Pour en finir avec moi, ils ne pensent pas à toi. Mais toi, Seigneur charitable, doux même envers le coupable, tu es lent à t'irriter et riche en fidélité. Tourne donc vers moi ta face, à ton serviteur fais grâce, rends la force à moi qui suis, fils de ta servante aussi. Donne en ce temps d'incroyance un signe de ta présence. Tous verront, ô Dieu Sauveur, que sur nous est ta faveur. Psaume 87. Une exhortation. Les fidèles ne doivent pas se décourager si Dieu semble tarder à restaurer son Église. Une promesse. Il agira si puissamment que le monde entier aura l'occasion de s'en émerveiller. Dieu la fonda sur les saintes collines et la choisit pour habitation. Il préféra les portes de Sion au lieu sacré que Jacob imagine. À ton sujet des merveilles sont dites, cité de Dieu, car Égypte et Babel, dit le Seigneur, auront un honneur tel qu'elles seront parmi mon peuple inscrites. Du Tyrien, du Philistin, du Maure, il sera dit, un tel est né de là. Même on dira, celui-ci, celui-là, est de Sion, car c'est là qu'il adore. C'est là que Dieu répandra sa puissance. L'Éternel, dis-je, un jour enrôlera, les nations de chacune il dira, tel peuple a pris en Sion sa naissance. À ton attrait, ô ville originelle, les voilà tous, poètes, musiciens, trouve chez toi tant de sublimes biens, qu'ils s'écrieront, mes sources sont en elles. Psaume 88. C'est à la fois la prière ardente et la plainte d'un homme qui se sent désespéré, plongé dans un gouffre d'affliction, et qui trouve son unique secours dans la miséricorde de Dieu. Ô Dieu éternel, mon Sauveur, jour et nuit devant toi je crie. Ah, que ce cri, je t'en supplie, parvienne à toi par ta faveur. Du haut de ta montagne sainte, daigne encore écouter ma plainte. Trop de malheurs m'ont accablé, déjà ma vie est mise en terre, et parmi les gens qu'on enterre, mon nom est déjà récité. Je suis ainsi qu'un personnage qui n'a plus force ni courage. Je suis entre les morts transis, j'ai l'air exclu de cette vie, comme une personne meurtrie, dont tu n'as plus aucun souci, qui dans la tombe gît couché, et que ta main a retranché. C'est toi-même qui m'as plongé dans des gouffres noirs et terribles, et tes fureurs les plus horribles, pesant sur moi n'ont plus bougé. Elles ont recouvert ma tête des plus grands flots de ma tempête. Tu m'as privé de mes amis, à leurs yeux je suis exécrable. Me voilà pauvre, misérable, dans l'état triste où tu m'as mis. Enfermé, sans qu'à vue humaine, on trouve une issue à ma peine. Mes yeux sont ternis de langueur. Seigneur, c'est toi que je demande, tous les jours quand mes mains se tendent, car montreras-tu la vigueur de tes puissances les plus fortes sur les personnes déjà mortes? Les morts viendront-ils à sortir afin de prêcher tes merveilles? Voit-on tes bontés sans pareilles au fond des caveaux retentir, et ta fidélité reluire en ceux que mort a pu détruire?
Se peut-il qu'en ce monde noir, à ton miracle on s'extasie, dans le pays de l'amnésie, ta justice est-elle un espoir? Mais moi, Seigneur, vers toi je crie, et dès le matin je te prie. Pourquoi donc suis-je rejeté? Pourquoi caches-tu ton visage? J'ai trop souffert dès mon jeune âge, de mille façons tourmenté, supportant tes frayeurs mortelles, avec des affres continuelles. Tes fureurs ont sur moi passé, tes épouvantements horribles, m'accablent déluge terrible, me tenant toujours oppressé. Tout cela, hélas, dont je tremble, alentour de moi se rassemble. Tu as écarté loin de moi les amitiés qui m'étaient chères. Ma solitude est bien amère. Je cherche en vain, je n'aperçois, au beau milieu de mon angoisse, personne qui me reconnaisse. Psaume 89. Le psalmiste est rempli du sentiment de la grandeur infinie de Dieu, et il est saisi en même temps de douleur en pensant à la pauvre Église affligée et en priant pour elle. Les fidèles évoquent la promesse faite à David et les merveilles que Dieu a faites pour secourir ses enfants. À nouveau, appuyant leur foi sur la venue attendue du Sauveur, ils expriment les épreuves qu'ils ont depuis si longtemps subies afin que Dieu leur manifeste enfin sa grâce. Je chanterai, Seigneur, sans cesse ta bonté. Je parlerai toujours de ta fidélité, car on doit affirmer que ta grâce est bâtie pour durer à jamais, comme on voit établi, dans l'espace des cieux, la course invariable, nous attestant si haut ta parole immuable. J'ai fait, dit le Seigneur, un accord assuré. Avec mon serviteur, par serment, j'ai juré à David, mon élu, de faire que sa race à jamais durerait, ayant même la grâce que du trône royal on verrait l'héritage passer à ses enfants affermis d'âge en âge. Les cieux prêchent, Seigneur, tes actes merveilleux. Ta fidélité brille en tes saints bienheureux. Trouve-t-on en effet dans les sphères célestes quelqu'un pour imiter le moindre de tes gestes? Pourrait-on voir aucune angélique puissance qui soit à comparer à ta divine essence? Dieu, au milieu des saints, est plein de majesté, environné des siens et d'eux tous redouté. Ô puissant, éternel, devant qui tout s'incline, quelle gloire est égale à ta gloire divine? Ta suprême grandeur de toutes parts est sainte, de ferme loyauté, de vérité très sainte. C'est toi qui as pouvoir sur l'orgueil de la mer, et tu calmes ces flots qui voudraient t'écumer. Tu as vaincu l'Égypte ainsi qu'à coups d'épée, et de tes ennemis la force est dissipée. Les hauts lieux sont à toi, les eaux, la terre ferme. Tu as fondé le monde et tout ce qu'il renferme. Tu formas le midi et le septentrion. L'Hermon et le Tabor crient de joie à ton nom. Ton bras est tout-puissant, ta main forte et robuste. Ta droite est élevée et de ton trône juste. La justice et le droit sont à jamais la base. Clémence et vérité marchent devant ta face. Comme un peuple est heureux quand il s'est honoré, car il ne peut jamais manquer de prospérer. Il recherche ta face et marche à ta lumière, et s'égaie en ton nom d'une joie ordinaire, se voyant tous les jours par ta ferme justice, honoré de bienfaits pour son humble service. Si nous sommes vainqueurs, l'honneur t'en appartient,
Et si nous triomphons, ce bonheur ne nous vient que de ta seule main et de ta bienveillance, qui fait dans les périls notre unique assurance. Sans le sein d'Israël, la puissance et l'adresse du roi qui nous défend ne serait que faiblesse. Autrefois, par ta grâce, avant tous nos malheurs, parlant par vision à nos prédécesseurs, j'ai promis, leur dis-tu, ma divine assistance, au plus fort d'entre vous, né dans mon alliance. Je veux dire à David, mon serviteur fidèle, que j'ai pris parmi ceux que mon peuple j'appelle. Par sa sainte onction, mon oint fut désigné. Je veux que sur mon bras, il se sente appuyé. À l'heure du danger, c'est moi qui le renforce. Jamais son ennemi, malgré toute sa force, ne prévaudra sur lui, nul effort tyrannique ne pourra le plier sous une main inique. Mais je viendrai briser l'ennemi devant lui. C'est moi qui frapperai tous ceux qui l'ont haï. Ma douceur et ma foi seront sa compagnie. Il lèvera sa tête en mon nom anobli. De l'une de ses mains je veux lui faire prendre la mer, et l'autre ira jusqu'au fleuve s'étendre. Tu es, me dira-t-il quand il m'aura connu, mon Père et mon Dieu, le roc de mon salut. Or moi, de mon côté, je lui ferai la grâce d'être mon fils aîné, dont la gloire surpasse celle des rois, avec ma faveur assurée. Telle est ferme à jamais ma promesse jurée. J'établirai sa race à perpétuité. Son règne durera sans être limité, tel que le cours des cieux, et si par aventure ses fils laissent ma foi et manquent de droiture, s'ils trahissent leur charge et par outrecuidance, s'ils osent s'affranchir de ma sainte ordonnance, alors j'interviendrai pour punir leurs méfaits. J'enverrai mes fléaux, vengeurs de ces forfaits. Ma grâce, néanmoins, ne sera point cassée, car ma fidélité ne peut être faussée. Le contrat que j'ai fait, jamais je ne le viole. Je ne changerai rien à ma ferme parole. C'est sur ma sainteté que j'ai prêté serment. Aurais-je pu mentir à David? Nullement. Sa maison, je l'ai dit, sera donc toujours stable, et son trône royal aussi ferme et durable, que là-haut le soleil et la lune luisante, attestant dans les cieux ma vérité constante. Et toutefois, tu l'as dédaigné et chassé. Contre ton oint, Seigneur, tu t'es bien courroucé. Envers ton serviteur, l'alliance est caduque. Sa couronne est par terre, il a baissé la nuque. Tu fis tomber ses murs et tu brisas ses portes. Tu as démantelé ses places les plus fortes. Il est à l'abandon, aux passants exposé, moqué par ses voisins et d'eux tous méprisé. Ses cruels ennemis sont joyeux, au contraire. Tu relèves la main de tous ses adversaires. En émoussant l'épée avec laquelle il taille, tu ne le soutiens plus au fort de la bataille. Tu as donc effacé la splendeur de son nom. Son trône est renversé, ainsi que son renom. Tu lui as abrégé la fleur de sa jeunesse. Tu l'as couvert de honte, ah, voudrais-tu sans cesse? Ô mon Dieu, te cacher, ta colère est ardente. Sera-t-elle une flamme à jamais dévorante? Souviens-toi de ce temps si court qui m'est donné. Est-ce pour le néant que l'homme est façonné? Connaît-on un vivant qui de la mort échappe, et que la forte main du sépulcre n'attrape? Où se trouve, Seigneur, ton ancienne clémence, jurée à David selon ta bienveillance? Souviens-toi qu'on insulte encore tes serviteurs. Je porte dans mon sein leurs blessures, Seigneur. On ose outrager, la malice insolente prétend que de ton Christ la démarche est trop lente.
Béni soit le Seigneur, oui, louange éternelle. Amen, ainsi soit-il, dit son peuple fidèle. Psaume 90. Après avoir évoqué la gloire du Dieu créateur, Moïse décrit la misérable condition à laquelle l'homme est assujetti par son péché. Il prie Dieu qu'il en fasse prendre conscience à chacun. Enfin, il demande son secours afin que Dieu soit glorifié en ses serviteurs. Tu as été, Seigneur, notre retraite, un abri sûr de lignée en lignée, avant qu'un jour les montagnes soient nées et que le monde et la terre fût faite. Tu étais Dieu déjà comme tu es, et comme aussi tu seras à jamais. Quand il te plaît, l'homme devient poussière, car tu as dit, créature mortelle, je vous enjoins de rentrer dans la terre. 1000 ans pour toi, Dieu de vie éternelle, sont comme un jour pour nous si vite enfui, ou comme un temps de veille dans la nuit. Dès que tu viens verser sur eux l'orage, tous ils s'en vont comme un songe s'efface. Il faut si peu, rien qu'un matin qui passe, pour les faner pareils tous à l'herbage. Vert au matin avec sa belle fleur, fauché le soir sans force ni couleur. Oui, ton courroux brûlant nous extermine, nous méritons ta fureur et nous sommes épouvantés quand ta face divine met devant toi tous les péchés des hommes, car rien n'échappe à tes clairs yeux ouverts, et les secrets des cœurs sont découverts. Enfin voilà ce que nos jours deviennent, par ta colère et l'être humain s'envole, aussi soudain qu'en l'air une parole. Pauvres humains, à quel âge ils parviennent? 70 ou bien 80 ans pour ceux qui ont le corps plus fort et vigoureux. Encore la fleur de cette vie est telle qu'on y ressent toujours peine et misère. Elle s'enfuit, et nous tous avec elle. Hélas, qui sait jusqu'où va ta colère? Même pour ceux qui savent ton pouvoir, ton châtiment se fait apercevoir. Fais-nous comprendre, enseigne-nous sans cesse, combien est court le cours de notre vie, et désormais nous n'aurons qu'une envie, c'est d'appliquer nos cœurs à ta sagesse. Reviens vers nous, est-ce bientôt, Seigneur? Sois indulgent envers tes serviteurs. Dès le matin, que ton amour remplisse chacun de nous pour qu'en liesse et en joie, le cours entier de nos jours s'accomplisse. Permets enfin que ton peuple revoie des jours heureux succédant aux rigueurs, des ans de grâce après ceux de douleur. En tes croyants rends ton œuvre visible, que ta grandeur en leurs enfants reluise, qu'autour de nous soit la gloire indicible de notre Dieu et qu'elle nous conduise. Seigneur, pitié pour nous, pauvres humains, conduis toujours notre ouvrage et nos mains. Psaume 91. Le prophète chante la ferme assurance dans laquelle il vit et les délivrances que connaît celui qui se soumet entièrement à Dieu avec une foi confiante. Tout homme entré dans le secret du Très-Haut s'y retire. À l'ombre bonne et dans la paix, du Dieu fort il peut dire: c'est bien l'abri que j'ai cherché, errant à l'aventure, ô mon Dieu, ô vrai rocher, sur lequel je m'assure. Du subtil filet des chasseurs, c'est lui qui te délivre. Malgré les fléaux destructeurs, sa bonté te fait vivre. En tout temps, il te couvrira de l'ombre de ses ailes. Son bouclier t'abritera des atteintes mortelles. Tes nuits garderont leur douceur,
sans la moindre épouvante. De jour ne crains plus le tueur, la flèche en l'air volante. Ne crains ni peste cheminant dans la chambre où nous sommes, ni aucun mal exterminant en plein midi les hommes. 6 000 tombent d'un côté et de l'autre 10 000, tu te sens en sécurité et peux marcher tranquille. Puis ouvre simplement les yeux, tu verras le salaire final des hommes pernicieux, leur gloire est éphémère. Le tout est de compter sur Dieu, mon sauveur et mon juge. C'est ainsi qu'en un si haut lieu, on trouve son refuge. Aucun malheur ne surgira, te prenant comme cible. Aucun fléau n'approchera de ta maison paisible. Car il fera commandement à ses anges très dignes de te garder soigneusement pendant que tu chemines. Leurs mains viendront te soulever, de peur que d'aventure ton pied ne heurte ensanglanté contre la pierre dure. Tu piétineras les cobras, les lions pleins de rage, sur tout monstre tu marcheras sans le moindre dommage. Ton Dieu dit en effet, je vois, l'amour dont il m'honore, je suis son gardien, je me dois à celui qui m'adore. Quand il priera, je répondrai, je le soutiendrai sans cesse, et jamais ne le quitterai s'il est dans la détresse. Pour lui de longs jours sont prévus, puis il verra paraître à ses propres yeux le salut dans la joie de son maître. Psaume 92. Ici les fidèles sont exhortés à louer Dieu, particulièrement pour la justice avec laquelle il gouverne le monde. C'est selon celle-ci qu'il rend confus ceux qui méprisent sa majesté et qu'il réjouit ceux qui s'attendent à lui et le suivent sincèrement. Oh, que c'est chose belle de te louer, Seigneur, de chanter ton honneur très haut d'un cœur fidèle, prêchant à la venue du matin ta bonté et ta fidélité quand la nuit est venue. Sur la douce musique des cordes se pinçant, le luth accompagnant, la harpe magnifique. Joie au cœur m'est donnée par tes ouvrages saints, de l'œuvre de tes mains, notre âme est enchantée. Quelle immense richesse dans tes bienfaits, Seigneur, et quelle profondeur aussi dans ta sagesse. Ce que cela peut être échappe à l'étourdi, et le sot abêti voit tout sans rien connaître. Si les pervers fleurissent comme l'herbe des champs, si les plans des méchants trop souvent réussissent, on les verra de même se flétrir à jamais. Mais, ô Seigneur, tu es à jamais Dieu suprême. Les puissances de haine, Seigneur, se dissoudront avec tous ceux qui font une œuvre si malsaine. Mais toi, tu me relèves et me rends la vigueur, comme le buffle élève sa corne et va sans peur. L'huile fraîche est versée sur ma tête et mes yeux verront sur ces haineux l'effet de mes pensées. Car de ces infidèles qui 1000 maux nous font, mes oreilles auront d'agréables nouvelles. Ainsi croîtra le juste, verdoyant tous les ans, comme un cèdre au Liban ou le palmier robuste. Oui, les heureuses plantes de la maison de Dieu seront au beau milieu des parvis florissantes. Même on voit leur vieillesse porter des fruits divers, car vigoureux et verts on les verra sans cesse. Pour prêcher la droiture du Seigneur mon appui, il n'y a pas en lui trace d'une souillure. Psaume 93.
Les fidèles rendent grâce à Dieu de ce qu'il a manifesté sa puissance pour apaiser les tempêtes qui s'élèvent contre son Église. Dieu est régnant tout vêtu de splendeur, il est paré de force et de grandeur. Le monde entier l'a pour unique appui, et tout est ferme et stable grâce à lui. Dès lors, ton trône a toujours subsisté, ô Dieu qui est de toute éternité. Les fleuves font un bruit assourdissant, Seigneur, le flot s'élève en menaçant. Mais quel que soit l'océan courroucé, le bruit des flots dressés et fracassés, le souverain qui siège dans les cieux est bien plus grand et redoutable qu'eux. Ô Éternel, tes témoignages saints seront toujours fidèles et certains, suivant lesquels de saison en saison ta sainteté ornera ta maison. Psaume 94. Ce psaume contient une prière contre les hypocrites qui, tout en se couvrant sous le titre de l'Église, sont les pires ennemis de celle-ci et la persécutent d'une façon plus inique que les autres. Ô Dieu, vengeur des violences, Seigneur qui punis les offenses, fais-toi connaître à tous les yeux, toi qui gouvernes l'univers, dresse-toi devant les pervers, paye leur dû aux orgueilleux. Combien de temps ces infidèles, qui te furent toujours rebelles, Seigneur, ainsi triompheront? Ils font le mal avec plaisir, on les entend se réjouir, jusqu'à quand ils se vanteront? C'est ton peuple, ô Dieu, qu'ils outragent, c'est dans tes terres qu'ils fourragent. Ils ont massacré l'orphelin, tué la veuve et l'étranger, qu'ils devaient aussi protéger. Ils se sont exclamés enfin. Dieu n'en sait rien, en somme toute. Le Dieu de Jacob n'y voit goutte. Tout s'est parfaitement passé. Ô les plus stupides et fous, parmi le peuple serez-vous, pauvres sots toujours insensés? Celui qui a planté l'oreille et formé l'œil, cette merveille, n'entend-il pas, ne voit-il pas? Lui qui tient tout sous son pouvoir et de qui dépend tout savoir, jamais ne vous corrigera? Le Seigneur sait bien qui nous sommes, et que tous les projets des hommes ne sont jamais que vanité. Heureux l'homme éduqué par toi, et qui, bien instruit dans ta loi, Seigneur, en a bien profité. C'est dans la foi qu'il se repose, quand un temps d'épreuve l'expose à souffrir et à s'inquiéter. Mais l'impie est un malheureux, pour qui se cave un tombeau creux, au bout de sa félicité. Car jamais Dieu n'aura courage d'abandonner son héritage. Pour tout son peuple, il est l'appui. À la justice, il amèrera le jugement qui s'égara. Les cœurs droits courront après lui. Qui se lève pour ma défense contre les méchants? Qui s'élance entre les criminels et moi? Si le Seigneur n'avait tendu la main vers moi, j'étais perdu, j'allais à la tombe tout droit. Lorsque j'ai senti que la plante de mon pied s'en allait glissante, tu me soutins par ta bonté. Tu as enchanté mon esprit, Seigneur, quand il était rempli d'angoisse et de perplexité. Ô Dieu, serais-tu le complice de ce haut tribunal du vice, où l'on n'aime qu'à faire tort? Ils en veulent aux gens de bien, et là, ceux qui ne valent rien condamnent l'innocent à mort. Mais en Dieu j'ai mon espérance, la base de ma résistance. Il punira tous leurs forfaits,
l'Éternel les condamnera, notre Dieu les accablera par les propres maux qu'ils ont faits. Psaume 95. Ici, tous les fidèles sont exhortés à témoigner de leur zèle pour la gloire de Dieu, en le servant et en l'adorant de façon pure et sans invention humaine, qu'ils se soumettent à sa parole sans être comme leur Père. Crions à Dieu notre bonheur, acclamons en lui le Sauveur, celui qui prend notre défense. Hâtons-nous de nous présenter devant sa face et de chanter sa gloire et sa magnificence. Car c'est le grand Dieu glorieux, grand roi par-dessus tous les dieux. Il tient dans sa main notre sphère, depuis les abîmes profonds jusqu'à la cime des hauts monts. Il est le maître de la terre. À lui seul la mer appartient, car il l'a faite et la soutient. Il forma tout dans la nature. Allez, tombons, inclinons-nous devant l'Éternel à genoux, pauvres humains, sa créature. Il est notre Dieu tout-puissant, nous son peuple qu'il va gardant, comme un troupeau sous sa conduite. Aujourd'hui, écoutant sa voix, gardez-lui toute votre foi, le cœur humain s'endurcit vite. Comme ce fut à Mériba, dans le désert et à Massa, dit le Seigneur lorsque vos pères, pendant si longtemps m'ont tenté, éprouvant toutes mes bontés, sans que rien pût les satisfaire. Pendant 40 ans, en effet, leur génération m'écœurait, m'obligeant à dire avec peine, voici donc un peuple insensé, il n'a jamais voulu penser que c'est mon amour qui le mène. Les voyant toujours indécis et de plus en plus endurcis, je les jurai dans ma colère, ceux qui font voir un cœur si faux n'entreront pas dans mon repos, dans le repos des cœurs sincères. Psaume 96. Étant donné que ce psaume appelle tous les peuples à chanter les louanges de Dieu, il contient une prophétie du règne de Jésus-Christ sous lequel le monde entier doit être uni un jour dans l'obéissance de la foi. Chantez à Dieu l'hymne nouvelle, chantez, ô terre universelle, bénissez son nom et chantez, et de jour en jour proclamez le grand salut qu'il nous révèle. Prêchez à tout peuple sa gloire, c'est au fait digne de mémoire, car il est grand et sans douter, plus à louer, à redouter, que tous ces dieux qu'on leur fait croire. Car ces faux dieux qui les étonnent sont un rien auquel ils s'adonnent, mais l'Éternel a fait les cieux, la force et l'éclat radieux vont devant lui et l'environnent. La gloire et la magnificence sont dans sa sainte résidence. Famille des peuples, venez, rendez à l'Éternel, rendez, louange, honneur, obéissance. Louez l'Éternel d'une sorte, digne du très saint nom qu'il porte. Venez humblement, nation, de bon cœur, offrez-lui vos dons. Ses parvis vous ouvrent leurs portes. Que l'humanité se rassemble afin d'adorer tous ensemble devant l'Éternel dans l'éclat de sa sainteté ici-bas, et que toute la terre en tremble. Et que chacun, où qu'il puisse être, dise l'Éternel est le Maître, d'âge en âge il affermira le monde et le gouvernera, le royaume attendu va naître. Qu'on entende sous cet empire
les cieux chanter, la terre rire, l'océan spacieux tonner, les champs, les forêts s'égayer, que tout l'adore et tout l'admire. Cette révélation est claire, il vient juger la terre, juger le monde justement, et tout peuple impartialement, dans sa fidélité plénière. Psaume 97. C'est une description de la haute majesté de Dieu et de sa justice, afin que le monde s'humilie devant lui et que toute forme d'idolâtrie disparaisse. Enfin, tous ceux qui le craignent sont exhortés à se confier et à se réjouir en lui. Dieu l'Éternel est roi. Terre, réjouis-toi. Vous, îles si nombreuses, soyez toutes joyeuses. L'épaisse obscurité cache sa majesté. Justice et jugement sont le sûr fondement de son trône exalté. Les feux étincelants devant lui sont brûlants, et court se répandre, le méchant tombe en cendres, son éclair foudroyant fait en brillant le tour du monde flamboyant, la terre tout autour frémit en le voyant. Comme la cire au feu, devant le Seigneur Dieu, seul maître de ce monde, les plus hauts sommets fondent, l'immensité des cieux, profonds et radieux, atteste sa bonté, la terre a contemplé l'Éternel glorieux. Honte et ruine, en effet, à ces dieux contrefaits, comme aux personnes folles qui servent leurs idoles. Ô Dieu, accourez tous, l'adorer à genoux. Sion qui l'entendit, d'un cœur tout réjoui, se prosterne avec vous. Tes jugements, Seigneur, rehaussent ton honneur. Les filles de Judée en sont enthousiasmées, car dans l'éternité, ta haute majesté s'élève sur les cieux, par-dessus tous ces dieux, ton nom est exalté. Si Dieu est ton ami, sois aussi l'ennemi de la haine et du vice. Il aime la justice, il protège ses saints, leur vie est dans ses mains. Quand on veut les toucher, il vient les arracher aux tyrans inhumains. Ô juste bien-aimé, ton clair jour est semé, et le bonheur qui tarde vient pour celui qui garde un cœur droit. Accourez, vous donc justes soyez, pleins de joie en l'honneur de l'unique Seigneur, louez sa sainteté. Psaume 98. Encore une exhortation à louer Dieu à cause de sa bonté et de la fidélité qu'il a montrée envers son Église, chose qui mérite d'être connue des créatures insensibles. Chantez à Dieu d'autres cantiques, car il a puissamment œuvré, et par sa force magnifique, par lui-même il s'est délivré. Le Seigneur partout fait connaître le salut qui vient en son nom. Sa justice doit apparaître en présence des nations. De sa bonté très cordiale, constamment il s'est souvenu, et par sa vérité loyale, son Israël est maintenu. Le salut que Dieu nous envoie jusqu'au bout du monde s'est vu, que d'une vive et sainte joie l'univers entier soit ému. Pour l'acclamer que tout résonne, joignez les harpes et les voix, devant le Seigneur qu'on entonne un nouvel hymne cette fois, devant sa face glorieuse, sonnez clairons, corps éclatants, acclame-le, mer spacieuse, toi monde avec tes habitants. Que devant Dieu les fleuves même frappent des mains tout réjouis, et vous, dans votre joie extrême, rochers si durs, poussez des cris,
car le Seigneur vient pour conduire le monde en sa totalité, gouvernant toujours son empire avec droiture et loyauté. Psaume 99. Ce psaume célèbre la grâce spéciale que Dieu avait faite à la race d'Abraham, le privilège d'être adopté par lui pour lui être consacré. Le Seigneur est roi, il dicte sa loi. Peuples obstinés, soyez étonnés. Sur les chérubins est son trône saint, que toute la terre tremble et le révère. Grand est le Seigneur, entouré d'honneur. Au monde Sion, toute nation le voit élevé et devra chanter son grand nom terrible et saint au possible. Ce roi, ce Dieu fort, qu'aime-t-il si fort? Juste jugement, bon gouvernement, il l'a ordonné. Jacob est mené en toute droiture par sa grâce pure. Venez en ce lieu, louez notre Dieu, tous humiliés, tombez à ses pieds, car saint est son nom. Moïse et Aaron ont bien fait l'office de son sacrifice. C'est celui auquel, jadis Samuel, adressait sa voix, quand tout à la fois le peuple priait et Dieu répondait. Touché de leurs plaintes, il calmait leurs craintes. Des cieux nuageux, il parlait à eux, montrant haut et clair sa colonne en l'air. Eux aussi gardaient ses lois et suivaient la sainte ordonnance de son alliance. Ô grand Dieu de tous, tu leur fus si doux, en les écoutant, en leur accordant un entier pardon. Toutefois, selon ta stricte justice, tu punis leurs vices. Célébrez bien haut notre Dieu très haut, pliez les genoux, adorez-le tous, au mont qui lui plaît, car lui seul il est, notre Dieu suprême, la sainteté même. Psaume 100. Ici l'Église est exhortée à s'assembler dans le temple de l'Éternel et le bénir à cause de sa miséricorde et de sa vérité. Vous tous qui la terre habitez, chantez tout haut vers Dieu, chantez. Soyez joyeux de le servir, venez en lui vous réjouir. Sachez qu'il est le souverain, sans nous, il nous fit de sa main, formant de nous un peuple acquis, et le vrai troupeau qu'il conduit. En rendant grâce, entrez chez lui, et louez-le dans ses parvis. Célébrez-le pour tous ses dons, bénissez toujours son saint nom. Car il est Dieu plein de bonté, d'une éternelle vérité. D'âge en âge et de jour en jour, il est rempli du même amour. Merci d'avoir écouté cet enregistrement de la Bible. N'hésitez pas à le partager. Vous pouvez également télécharger la version MP3 sur le site Un Héros dans le net. Vous avez le lien dans la description. En visitant notre chaîne, vous allez également trouver d'autres versions de la Bible en audio, ainsi que plusieurs ressources pour étudier la parole de Dieu. Toutes ces ressources sont mises à votre disposition gratuitement. N'hésitez pas de nous faire un don si le Seigneur vous le met à cœur en utilisant le lien qui est également dans la description. Merci encore et que Dieu vous bénisse.